MCA wa Bogeta West, DMK Kiogora, ni acokeretie Kawira Mwangaza nyuma ya miario yawe utuku bwa igoro gukurukira mitandao. DMK norotete Mwangaza na unkumania na uciendi bunene kiri miaka 2 iria ari obisine. Augite batimwitikiria areta gituma na ndwaa niuntu Meru ni irari ikwambiria gukenera ukiri, akiregana na kinya uge bwa Mwangaza ati akethirwa ari ndebene 2027, akiuga kiwatho bubu butiumbika. Mutugi Kare naraniritie nawe na gututumira riboti iji. Guti mutongeria o Meru ukung'ania. Ii Kiraitu numui. Ii Munya numui. Ii Kathuri numui. Mithika Linturi numburagite. Mpuru Aburi na MP bamburagite. MCA ba bonthe ibabai. Ngavana Mutuma numuthuku buru. Mawaziri bawe ibabai. Yaani muntu uria mwega Meru i ugwe. Ni migambo ya MCA wa Bogeta West DMK Kiogora agicokia njuguma ya utuku aria irejirire Igerini uria wari ngavana Kawira Mwangaza, akiuga ari ciona niwe wenka mutongeria uria mutheru kiri bangi. Na kinya kuumania na migambo ya Kawira ya kuuga noka MCAs batumirwe buthuku ni atongeria baume, bethira bakimweberia gitine. DMK nethirite agikanukia untu buu akiuga bo batatumirwa kinya nuu, na ukamitire na utongeria bwa Mwangaza butabujaga buru. Kwou tiga kuuga Ngai Munya augire mpingwe na ibatu twakwingire ikuremokaria Meru. Tiga kuuga uuge ngi Kiraitu akwingire anga. Kinya Kiraitu aringi mbira ndi DMK nkenga Kawira. Ntingimuthikira. Kwou wathugania twi roboti cia control tutira mitwe. Kingi DMK Kiogora naugite kwa mianka iria wathani bwa Mwangaza nukatumire kigina kia mwingi gwitongia wengwa, na akiuga ngavana Mutuma akeja kuthithia ucunkuni bwa utumiri bwa kigina kia mwingi ndiria Mwangaza ari obisine, ariuga thaiji abati kwithira ekiri mpengu na ari nchera. Miaka 2 ti cibitari urakire gwaku, cibitari cia Meru iragwa cionthe. Miaka 2 uri ngavana, ti nja wakire na miundo uragura imingi. Ugwe ukaonditwa miaka iu 2 uri ngavana. Guti mwamba ungi woneka guku ne munene nkuruki eku. Ubati kwithirwa uri ndene. Bwa kwongera, DMK naugite bo nandi Mwangaza ete na mbere kubaikia kara ritho. Batimukirira kairi na kinya ja maturene bakethira bekabana nao. Taumba kuuga anga ngiraundi ni mbijite nkabuthi. Koko a ngiraundi iria eku gwenka mama. Eh? Uga batu tugaukirira. Tugakutharia uria kitheti kiria kia majani kitharagua, gikabu kiria gia guketha majani. Nabu ukuuga wina ground. Muthiene DMK naugite wakiri bwa Mwangaza noka bakumwairira na bakamurira mubuko ta nchugu karanga. Bakimwagairia akethira ari ndebene siasene cia mwaka jwa 2047. Untu buria kwa butikarika buru na atithira ari ndebene u. Na kinya akimworota na amugeria akethira na kuthugania ari na thingati. Nethira akirungika mukuru wawe kana mworo ng'ina gitine siasene twitite. You are impeached. Kugeria kuuga anga ukethirwa wi ndebene, iu ni impossibility. Na mawakiri o baba ukwaia ukethirwa wi ndebene, no babarire mbia ciaku baikwira, "Mama, uti no witite, uti no witite." Ankwire uuma thaa ii kionoko. Ndi muntu wiji sheria. Utithirwa uri o ndebene na utiumba urungama, you are impeached. Ugo uti kuuga wina ground mono. Reta murega. Kana mwaronya kwou ukwenda ureta. Ti utura wiruja kila mtu kumirwe left, right and center. Nkiripotera ndeto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.